Hita ulaonta las ma roha ni ibana, las roha ni pande. Parjolo nangkining manjalo pasu-pasu pardongan saripeon hamuna. Sian naposo ni Tuhan i, sian joro ni Tuhan i, i ma na gabe pedoman hidup di hamu mangalugahon keluargamuna. Anggiat tongtong martamba-tamba las ni roha tu tingki-tingki ari na marhite na nihirimuna. Parjolo i liat tanda petunjuk na sian Tuhan i tu hamu mandalani keluargamuna. Lumobi ma di ho boru, sibuat tua, sibuat sangap jala sibuat las ni roha ma ho di tonga-tonga ni keluargam. I ma marga Hutasoit ate. Di hurang godang na pasahathon hata-hata na uli, hata pasu-pasu. Peop borungku ma i, peop halakku. Jala masihohot hamu mangandalhon Tuhan di saluhut gulmit ni ngolumu, mangula angka ulaonmuna na marragam i. Asa martamba-tamba pasu-pasu ni Tuhan dope na naeng sihirihononta, na naeng sihirihononmuna di tingkina, ida Tuhan tu hamu panggabean gabe, panggabean horas, tu anak dohot si boru. Asa pasahat hami ulos on. Tung tipis pe on, apal ma pasu-pasu na naeng sipasahaton ni Tuhan tu tonga-tonga ni keluargamuna da. Jala torop ma pinompar di hamu tu tingki-tingki ari mangolu. Songon i ma hatanami tu hamu na sarohon, sori hami bintang riris, bulu sorop di dolok ni Purbatua. Tu ari na mangihut, situbuhon anak riris ma hamu boru torop donganmuna. Ro do hami dongan ni simatuamuna saparadatan. I ma na mangkalashon na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon laengku dohot ibotongku. Pangidoannami di hamu na dua. On ma ari na denggan, ari na uli, na gabe kenangan di hamu na dua. Naeng ma nian hamuna keluarga rumah tangga sitiruon. Tarlumobi ibotongku. Malo ho ito marhadoli, songon i manganju-anju angka anggim. Jala di las ni rohanami, ro do hami mamboan ulos sitorop rambu. Tangiangnami nian, sai anggiat ma tu torop pinompar na marsogot. Unang bereng hamu nila ni ulos nibaennami, alai pos rohamu. Marhite tangiangnami dipasupasu Tuhan ma hamu, asa tibu ma hamu antong di lilian dohonmuna. Asa gogo nangka songon hata ni natua-tua, balintang ma pagabe, tumundalhon ma sitadoan. Arimu do antong gabe, molo hamu tongtong marsipaolooloan. Alani i dos ma rohanta, amang parmusiknami. Gabe, gabe. Alana ma tingkina naeng mampepasahathon ulos hami tu ibotonami dohot laenami. Asa baen hamu jo musik na hombar tusi. Apala tulang ni umakmu ma au. Apala tulang ma. Jadi nunga hubaen ihut. Mulai sian pesta parjolo sahat tu pesta saonari. Molo au tonangku tu ho, marsogot, molo dung tubuan anak ho, tubuan boru, tonahon, ingothon tulangmu. Nda. Jadi mauliate ma. Dison hami saluhutna, tulangmu, nantulangmu, namboru, nang songon i au. Huboan hami ulos siganjang rambu. Anggiat ma songon pangidoan nami tu Amanta Debata, asa ganjang di ho barita gabe, ganjang barita horas, mulai sian on sahat tu saleleng-lelengna. Asa songon torop ni rambu on ma torop ni pinomparmu tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami ma songon hata ni natua-tua, sahat inna solu, sahat tu bontean. Leleng ma hamu mangolu jala sahat tu panggabean. Hupadua hali ma muse tu hamuna situa-tuana. Tio inna aek di sumur, ganjang aek di bondar. Sude hamu sijua ganjang umur jala sitorop pinompar. Horbo ni Baniara ma inna i, dipabara unang malua. Tu dia pe hamuna, borungku dohot berengku mangalangka, tusi ma dapotan baga na lomak. Adong dope? Ibotongku dohot laengku, dison ro do hami, ibotong, edam, nantulang, di las ni roha nami, i ma naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhan i marhite-hite naposona. Hami pe antong mansai las roha nami jala martangiang hami tu Tuhan i tu joloan ni ari on, tibu ma laengku dohot ibotongku dillit andormuna, tubuan anak, tubuan boru. Tung songon i pe dalan ni las roha nami mangkalashon sadari on, i ma ulos na so sai hapal, ulos torop rambu. Dalan nami martangiang tu Debata, sai siganjang umur hamu tu joloan ni ari on, jala sitorop pinompar hamu tongtong tu joloan ni ari on. On ulos on, humangulosi badan ma di hamuna on. Alai Tuhan i ma na mangulosi tondimuna tu joloan ni ari on. Tung songon i pe ito, di haroro nami saluhutna angka hula-hula i do partingkian, martangiang ma ho tu joloan ni ari on, di angka hula-hula las ni roha, boi hamu saluhutna angka, asa dohononku ma, songon dalan ni tangiang nami saluhutna hami hula-hula, angka tulang, pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian, tu dia pe laengku dohot ibotongku mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian. Asa hupadua hali ma, ruma ijuk ma inna i, aduk-aduk ni ruma gorga. Tu joloan ni ari on, di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona i, sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot borumuna parsoara oloan. Asa hupatolu hali ma, sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu panggabean. Leleng ma ito mangolu sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma hata nami sian hami tulangmu. Adong dope di naeng pasahaton nami ma ulos tu bere nami on. Baen hamu ma musik na hupasahat. tu beremuna tu borunami, marhite tangiang dohot hata na uli na denggan, dohot marhite ulos tahe. Anggiat ma tu tingki ari mangido ro, anggiat manjangkon ma badan nang partondion nasida. Disahaphon tu Tuhanta saluhutna angka hata na uli, hata na denggan dohot pasu na pinasahatmuna tu tongatonga ni parkeluarga nasida. Alani tulang na basa dohot nantulang, dison hupasangkapi rohanami naeng ro mandapothon hamu marhite sombasombanami. Didok hata ni natuatua, ndang sundat gunon nang so sangkot jadi padia. Ndang sundat uhum di dalan ni sombanami mandapothon hamu nang sipatupaonnami na so sadia. Alani rade ma hamu di hamu rombongan ni tulangnami. Mauliate. Tarlumobi keluarga besar Hutasoit. Di las ni rohanta di ari sadari on, dison hami songon marga Nainggolan, Siregar, boru, bere na adong di Sialang Buon. Di las ni rohanta di ulaonta sadari on, tarida do i sian pangaramotion ni Debata, dilehon di hita ari na uli, ari na denggan, i ma di ulaonmu, di ulaonta di ari sadari on. Alani i mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma nang di hamu borunami dohot helanami. Tangkas do i disangkap dohot rencanamu. Nda, dohot ho ito boru, nang di ho bere, hela. Borhat ho sian topi pante on, mangaranto sahat tu Pulo Jawa. Songon i nang boru on, borhat sian gunung, sian bukit, sian dolok. Dolok Sanggul ate. On nama dolok ate. Pajumpang hamu di pangarantoan. Sisada tahi rencana, borhat hamu sian pangarantoanmu, di dos ni rohamu, di na marsangkap pajongjong parsaripeon i. Nunga tangkas nangkaning apala di ari na uli di bulan na denggan on, dipasaut, dipatulus Debata sangkapmuna. Alani i, pos rohanami. Ro na sian dolok, pajumpang di pinggir laut on. Artina disi, ndang holan sekedar na mangan dohot na mar, aha do goarna on, na marponso-ponso on. Alai sada las ni roha na pinatuduhon ni keluarga, lumobi marga Nainggolan na ro sian Dolok Sanggul dohot na di pinggir pante on, na pinadomu ni holong do hamu. Alani i pos rohanami, unang songon sada rutinitas di pesta di parsautmuna on baenonmu. Ingot ojahan na jinalomu marhitehon hata ni amanta pandita nangkaning di bagas jumro hite. I do, ingot ma on. Di dalan na saleleng on rusukmi nga mago sada i. Alai sonari nga mulak be tu ho, ate. On ma rusukmuna mago i. Alani i, jangan sakiti dia, tapi sayangilah dia. Kan i do kan? Unang do nantoari sada, kaula bulan, kaula bintang. Alai sonari holan tarsidetik otik marrohahon. Tor sogak-sogak haru ate. Alani i pos rohanami. Ndang tipe ni marga Hutasoit na songon i da. Oke, jadi songon dison hami jongjong pasahathon ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Boi pe na songon on na boi tarpasahat hami, Uli ma jala las ma rohamu. Asa saut songon nidok ni natuatua i. Nunga tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma ho ito, donganmuna ma i saur matua. Asa pinantik hujur tu mata ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, asi roha ni Tuhan, sai tongtong ma dipatuduhon angka parsaulian. Ala dao do hamu pangarantoanmuna, didok hata ni na malo i, asa hau galagala ma ninna panjangkitan ni si Sakeus. Tu dia pe hamu marhuta maringanan, tongtong ma gorahon baen hamu donganmuna Tuhanta Jesus. Sahat solu sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras. Pasahat hami ulos sian hami angka hulahulam, non angka namborum ito na adong di huta on. Asi roha ni Tuhan, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, huhut ma dipasupasu Tuhan. Jadi songon i ma pande nami, baen ma di hami musik, arang-arang dairi. na boi pasahathon angka patuduhon las ni rohanami. Nah, songon i pe na boi tarpasahat hami, las ma rohamu ate. Songon i ma hita na mardongan tubu, boru, bere, angka namboru nami, iboto nami. Mauliate ma di angka las ni rohamuna i, di naung pasahathon angka ulos tu nian hela dohot boru manang angka anggimu ate. Mauliate ma di hamu saluhutna, boti ma. Dok na di huta on. Alai dos roha. Unang sai maus siusip bokko. Baik, jata, jata. Tu rengku si Dandre Sitasoit, tu tongku si Susi Dania Maulai. Sai maranak na mamboru ma hamu na dua, sai saur matua ma hamu. Sian na parjolo, sian pesta ni kakakta kan, sian marindingan da. Ada na terpenuhi lagi. Alani taringot waktu na di tingki. Jadi sadari on, sian marindingan da. Patimbang udah main gua pakai bor. Abang, abang. Pator, pator. Iya, martobat jo hita sude. Luar biasa. Iya. Hami ma tulangmu, manang nunga dison sude horong ni hulahulamuna. Molo tung pe holan ahu mangkatai, nunga dos ni rohanami horong ni hulahulamuna. Gabe tulang, gabe. Lae, adong hata ni natuatua, di naung dijou ho horong ni hulahulam saluhut. I ma alana na marpesta hita sadari on. Hata ni natuatua na mandok, antong halungka patogutogu lomo. Tanggo patogutogu lomo. Saur matua ma ho, lae dohot ito, huhut patogutogu ma ho. Hei, patogu. Jadi di pahompu nami, di hamu na dua pengantin baru, haon ma sude angka ompungmu. I ma di naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian Amanta Debata marhitehite naposona. Molo tung pe songon on torop nami di hamu angka hamu pahompu nami, las ma rohamu ate. Diala di las ni roha nami huboan hami do songon adat habatahon. Palashon rohamuna marhite ulos na ganjang, ulos torop rambu. Hata ni natuatua na mandokkon, binsar do mata ni ari, sundut mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu anak na lomo marsari dohot boru na malo pangaduaduan. I ma tutu. Tabo haraton mangga, anggur-anggur durian. Tu dia pe hamu mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Molo tung songon i pe hata pasupasu di hamu pahompu nami, las ma rohamu da. Gabe tulang, gabe. Otik so sadia pe sian punguan Toga Sinaga, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Las ma roham da. Mauliate. Hotang kolang pangarahutna. Molo tung songon i pe angka pasupasu sian hami hulahulamuna, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Songon i ma sahat ni hata di amangboru nami. Mauliate. Di angka na dua uhum, ro ma hami manomba raja i. Bope tulang, gari-gari 10 pe 11 simanjujung hami ro manomba hamu. Las ma roha ni raja i. Parmusik nami. Asa husomba hami hulahula nami, baen ma jongkon. Bapa Mito. I ma na pasahathon ulos sitorop rambu tu hamu. I ma na manjalo pasupasu parbagason hamu sian bagas joro ni Tuhanta i. Di siala ni i hami tulangmuna, torop do hami tulangmuna di Sialambuon dohot tulangmu sian Medan. Las rohanami di ulaonta sadari on. Sude marriaria, sude mariaia. Jadi di siala ni i, sidohononnami tu hamu, molo dung pe sae ulaonta on, molo tung mulak pe hamu tu pangarantoanmuna, sai hipas-hipas ma hamuna, jala unang lupa hamu mangido tu Tuhanta, asa tong diramoti hamu manang na di dia pe hamu maringanan. Jadi adong do hata ni situatua na mandokkon, tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak do boru, donganmu ma na saur matua. Pinantik hujur tu topi ni tapian, tu sian mangan angka, tusi ma dapot parsaulian. Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Ari muda gabe, asal madenggan hamu marsipasaut. Hami sian tulang do mangido tu Tuhan asa tongtong diramoti keluarga ni pahompungkon, asa sisada tahi, sisada uduran, tu dolok tu toruan. Adong hata ni natuatua, pahompungku, di parsikolaan didokkon, sada tambah sada dua do. Alai molo na mamungka kekeluargaan, sada tambah sada tetap sada. Tujuanna disi, tujuanna disi, adong hata ni ende na mandokkon, dua pikiran satu tujuan. Saboto ni hamu pahompungku rupani, molo dua ndang gabe sada, si suami dohot si istri tetap sada pikiran mambina rumah tangga, asa gabe rumah tangga na hasea. Alani i hami sian tulang rorobot dison mangido tu Tuhan i, asa tongtong diramoti hamuna, asa dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, balintang do inna pagabe na tinabotabo. Hamu do gabe pahompunami, asa tongtong tetap marsipaolooloan. Asa pinantik ma inna hujur tu dolok ni tapian, tusi ma hamu mangan angka pahompunami na dua, tusi ma antong dapot parsaulian. Bintang rumiris, ompung na sumorop, anak pe tong di hamu riris, boru pe tong tu torop. Ima tutu. Jadi sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma na hombar adat sian tulang rorobot. Sahat ma inna tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulang rorobot sian. Ito boru hasian. Au ma tulang manangkas di hamu. Bereng tulang Henres. Au ma tulang. Molo arga do dibahen ho tulang, arga do ho bahen. Songon sonari ho pambere, nunga sohot. Artini sohot diboto bere. Sohot sian haposoon bere. Hot ma ho di hatuaon. Songon hata ni pandita binege. Asa marhaporseaon tu Debata ma. Asa bangun ma rumah tangga di atas batu, di dasar batu. Boto ho do atas dasar batu, i ma batu penjuru. Naung dibolongkon ni jolma, para tukang bangun, i ma Tuhan Jesus Kristus. Batu bangun, batu penjuru. Batu naung dibolongkon jolma i, i ma gabe batu penjuru, i ma Tuhan Jesus. Adong do hata ni Tuhan na mandok, hai suami, kasihilah istrimu seperti mengasihi dirimu sendiri. Songon i do di ho ito. Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti jemaat yang taat kepada Kristus Yesus. Jadi, adong do hata ni natuatua sidohonon tu hamu, asa arirang ma inna peak di tonga ni oda. Badanmuna na so jadi sirang, alai tondimuna ma marsigomgoman. I do. Pinantikhon hujur ma inna tu tonga ni tapian. Sai di dia pe hamu sohot bere dohot hamu boru maringanan, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat-sahat ni sori na sahat ni Tigaras, sahat ni Tigaras. Sahat annon dipasahat tulang ulos. Songon ulos sian tulang. Sahat ma hita horas tu panggabean jala horas horas. Berengku dohot di borungku. Mauliate taruh tu Tuhan i lae. Dohot ho bere. Sangkap angka na denggan i dohot na uli dipatulus Tuhan. Jadi dipestahon hamu berengkon dohot borungkon. Songon hatangku nangkaningan do. Manang na boru aha pe dialap berengki, tongtong do i boru ni tulang. Mauliate ma di Debata. Dison hami umbahen jongjong angka lae, dungganen dohot tulang ni berengkon. Marsaulihon angka pasupasu na sian Debata. Molo angka ulos on, parsatongkin do nilai ni on. Alai molo hata ni Debata, na hot do i manongtong ro di salelenglelengna. Ibana didokkon, sai jumolo malului hamu harajaon ni Debata, tambahononna ma angka on pe. Ingkon lohothononmuna do i di bagasan rohamuna. I do umbahen na ro hata ni natuatua na mandokkon, manang hata umpasu i. Na marhatautauhon angka na denggan dohot na uli. Asa hau galagala ma panjangkitan ni si Sakeus. Tung malungun ibana jala masihol mangida Debata, hum mamereng Jesus. Manang na tu dia pe hamu laengku dohot berengku mangalangka. Sai jumolo malului hamu harajaon ni Debata. Asa totop hamu diiringiring Jesus. Naeng pasahaton hami tu berenami. Naeng hamu ma amang. ma di angka.